So ke bantwana uVuyokazi besibonile apha ku social media esibonisa uba ubheka eIzmir uyolungisa umzimba wakhe. Sabuzana kuba I want yokwenza ntoni ngoku because into esiyaziyo ebeyenzile Istanbul ibikuyocuthisa isisu sakhe kuba ke efuna ukwehla kuweight engakwazi ke ba atye kancinci. So wocuthisa ke isisu sakhe kuthiwa ke kuthathu 80% wesisu sakhe usheke no 20% wena, so that way ke ngoku awuzutya kakhulu. So wehlile ke ngoku eweightini uthi ke kukho ezinye izinto ngoku asafuna uphinda azenze. Khanikhe imamele ke ecacisa uba kanye yintoni lena afuna uyenza emzimbeni wakhe. Did you do BBL? No, I don't need a BBL. I have a natural BBL. I've always had a natural BBL. I don't need a BBL. I just need to fix some things here and there. I want to have the body that I had before I had kids. I feel like I want to feel like that again. I'm fetching my youth. Yeah, guys. So I'm making a major change. I did a gastric sleeve now to lose weight, but I just realized weight loss is not enough, everyone, and I'm really lazy to gym. So there are just things I want to fix, everyone, especially now that I've lost weight. They are visible, so I want to fix them. I don't know. This is what I want to fix, guys. See this part here? See a dome cover. So I want to fix this. Like, I don't want this to be there. Like in it's like it's small, but I want it to go away. And then I've got like these little love handles up. Yeah, and also my breast. And I don't like wearing a bra all the time. So I just want to fix those things. Maybe my arms, I don't know. Hayi ke nesivele uVuyokazi uthi ufuna uba ayophungulwa ke kuthiwa yifupa lenyama lapha ezantsi, isisu sincinci silapha ezantsi, especially ke xa ungumuntu oyonabantwana iye ibe khona ke ifupa leyana and then iyahamba ke ibheke nasemacaleni ko-callback. So uthi ufuna ususa yonke laa nto, and then ke kwenye into afuna uyenza ufuna ukwenza namabele akhe, ufuna amabele akhe ame nkqo ajonge phambili. Nayive ke ngoku ke kuthiwa ame nkqo ajonge endodeni, so ufuna ukwenza loo nto leyo ke emabeleni akhe. Bakhona abantu ke njengoba ndibonileyo bebuza uba hey Vuyokazi ke ngoku xa usenza ezi surgeries uzawukwazi uba uphinde ube nabantwana. Uthi ke ungakwazi but it's not recommended. Uthi ke uke nakanangxaki naloo nto leyo ngoba senabantwana ababini and yikwekwe nentombi, so akaboni need baphinde benabanye abantwana, ingase ke kunomntu ozaba kunye naye ayazi loo nto leyo kwaye understand. So ke uthe uzawuthishe ijourney yakhe, bonisa abantu yonke into ayenzayo ke phana, and kukho ne-discount code or something aye wayifumanela abantu abazayisebenzisa ke abafunayo nabo uyolungisa imizimba yabo pha. So ke we must stay tuned sibone yonke i-progress yento ayenziwayo. Uthi akakuthanda uthi go live because being live ku-weird ba ahlale and ingathi uyedwa uthetha yedwa amane efunda ii-comments, so yiloo nto ke ngafane athi go live, but ke uthi ku-social media uzawuposta izinto. Anyways, nkosi kakhulu bethinani ngothi nibukele le video. Good luck to uVuyokazi ngayo yonke into azayenza, and into endihlekisayo uyayazi ngokwe-live ba siyarekhoda. Uthi umntu ongavanga ezinye izinto azichazileyo uyasezibona apha ko-YouTube nako-Facebook. Bamgobhozi yanibona kwivideo elandelayo. Bye.